¿Qué haces, hija? Uno de los amigos de Ricky me dijo, vete niña, y me empujó, así que lo voy a golpear con esta sombrilla hasta que se desmaye. Victoria, ya hemos hablado de esto, la violencia no está bien. Podemos ir a hablar con él. Mamá, por favor, dile algo. Victoria. ¡Dale con todo! Van a llover, Victoria. Lo siento, mami. Ay, ma, los consejos que le das. ¿Ma? Voy a matar al bastardo.